Quiero hacer algo que vi ayer en un video de YouTube, que es que se puede crear una cascada de humo dentro de una botella, así que comencemos. Se le tiene que abrir un hoyito aquí al lado de la botella, yo ya lo hice, miren. Ahora agarran un pedazo de papel y lo van a comenzar a enrollar hasta que les quede un tubito así de delgado. Le meten el tubo a la botella y ya llega el momento, se supone que lo tengo que encender y prender. El fuego no se los muestro porque si no TikTok me va a eliminar el video, pero ajá. Chicos, están viendo esto, o sea, literalmente se ve mega pro. Refuncionó.